healthy family chungkhar ngandamnak a ngandammi chungkhar kong hi tuzan cu van zohṭi tuah u selaw ti ka van i timlammi cu si ka van duhmi cu si le thla ka van cam ta lai i bia dang zeihmanh chim ti loin Pathian bia tu ah vawvoi khat ah kan lut hna lai. Thiang Thlarau Bawipa, na bia chim dingin ka dir ṭhan cang. Nangmah bawmhnak a herh ngaingaimi pa ka si. Ka zaangfah ko Bawipa, na bia ka chimpi ko. Ka chungin bia a chimtu hi Thiang Thlarau Bawipa nangmah si hram ko sawh. A ngaitu vialte nunnak cung zongah a ṭhawng tukmi Jesuh Khrih min ka chim. Bawipa na bia cohlan duhnak thinlung cu Jesuh Khrih min in ngei ko hna seh. Thiang Thlarau Bawipa, a chimtu a ngaitu karlak i kan thinlung chungah rian a ṭuantu nangmah si hram ko sawh tiin kan chan vialte na kut ah kan chanh. Jesuh min in na sinah Thiang Thlarau nangmah sawmnak he thla ka cam ka Pathian. Amen. A ngandammi chungkhar kong he van chim ka van duh e. Zeiruangah dah hihi van chim ka van duh ti si ahcun bahal na um ṭheomi cu kan nau le Camp Crusade an kai i Camp Crusade an kai lio ah Camp Crusade ah thazaang an i lak an tha a tho cuticun inn ah lunglawm tein an van ṭin cio Nain cu camp i an thathawhnak le an i lawmhnak kha sau a nguh tawn hna lo i cheukhat cu zarkhat lawng an nguh hna, cheukhat cu zarthum a nguh hna, cheukhat cu thlakhat a nguh hna, le cheukhat cu thlathum hna nguh hna. Kum khat ah khin cun theipar lang ti lo, tlau dih. Khekhe se ṭheo i zeiruangah dah tihin kan nau le pawl he Camp a dih lio ahcun an tha tho i camp a dih hnu ah zeiruangah dah an tla ṭhan lengmang an chunglei a thathawhnak zeiruangah dah a tlau ṭhan lengmang timi zong kha biahalnak kha um ṭheo tawn i hihi Khrihfabu nih tuah ding tuah ding an tuah lo caah maw a si timi kha biahalnak um ṭheo. E Khrihfabu he tuah ding thil tampi cu a ngei. Kan nau le camp a kaimi pawl an thlarau nun karhlannak ding caah thil tuah ding tampi a ngei church nih Khrihfabu nih. Cu Khrihfabu nih thil tuah ding tampi a ngeih lio ah khan chungkhar nu le pa le zong nih kanmah le kan family cio ah rian tam tuk kan rak ngei ve. Khrihfabu lawng rian khinh rian pek a ngah lo. Chungkhar lei in kan ṭuanvo, pa kan ṭuanvo, nu kan ṭuanvo kan ṭuan lo i chungkhar ah daipathlang kan um i chungkhar ah zohchunh awk tlak lo kan um ahcun Khrihfabu nih zei bantuk kan naule caah thlarau ṭhannak program hman tuah u selaw sau a nguh lai lo. Na fapa nih na nun zoh ah na fanu nih na nun zoh in a tha chia ṭhan lengmang lai. Thlarau lei kar hlan a duh lai lo. Cucaah cun Khrihfabu lawnglawng hi mawhchiat awk a ṭha lo. Cucaah Khrihfabu he chungkhar he kan ṭangṭi a hau. Thazaang kan chuahṭi hau. Khrihfabu nih tuah a herhmi a tuah ve lai i chungkhar lei in nu le pa le nih kan tuah a herhmi kha kan tuah ve lai. Cuticun Khrihfabu he nu le pa le he kan ṭangṭi tikah kan nau le thlarau ah an ṭhang. Cucu church school zongah fiang tein a lang rua tin ka ruah. Sunday school he Sunday school sia siama pawl kut ah ap dih e nanmah nu le pa le nih inn ah zei huaha lo nan um ahcun Sunday school sia siama le nih zarkhat i voi khat nazi pakhat pakhat cheu pahnih can pek an chimmi hna kha san a tlai lem lo. Inn ah nanmah sinah sau deuh ummi an si. Nanmah he aa khua a sami a ṭhu dirmi nan fale an si. Le san a su sia siama rinh viar i nanmah nih zeihmanh nunnak ah lak awk um lo, cawn awk um lo ahcun khakha papal lawng menmen bak a si. Cu lawng si loin Sanasusia siama le pawl kha Kan nau le Laiholh tein kan chimpiak hna selaw Laiholh te thiam hna selaw ti kha sadu kan tha hoi cheukhat kan zapi cu kan si lo. Nangmah hmanh in na fa kha na chungkhar ah Laiholh thiamter loin Khrihfabu e nazi pakhat le pakhat cio Pathian bia te an i chimmi ah khan Laiholh kan thiam piakter hna seh ti kha kan hei duh rih cawh. Le khakha kan lungput a si tikah khan cucaah church school zong ah hin theipar hmuh awk tluk in theipar kan hmu lo. Kan nau le nunnak ṭhang ding a si tluk in kan nau le kan fale an nunnak a ṭhang lo. Zeiruangah sia siama le lawng te kan rin hna, nu le pa le kan ṭuanvo kan rak ṭuan ti lo, kan rak tuah ti lo. Cucaah Sunday school zong theipar a tlawm e, cu ṭhiamṭhiam in mino zong theipar a tlawm. Cucaah family le Khrihfabu hi ai ṭhen thiam lo. A dangdang in um awk a ṭha lo. Khrihfabu le family he rian a ṭuanṭi dingmi kan si. Kar a hlangṭi dingmi kan si. Cuticun family le chungkhar le Khrihfabu rian kan ṭuanṭi tikah theipar tampi a lang. Cucaah cun atu nan sin zongah cu chungkhar kong cu a ngandammi chungkhar kong he tuzan ah Pathian bia van in hrawmh ka van in duh hna i kan hnu zar ah khan Khrihfabu kong kan hrawmh cang hna i tuzan cu a ngandammi chungkhar kong hi van si tuah selaw ti hi ka van duhmi cu si. Hika hin nan kut van ka thlir piak tuah u law kei cu chungkhar dawh a ngandammi chungkhar ka ser lo zong a poi lem lo. Ka duh salam te kei um he ka nupi a duh paoh hei si zong a poi lem lo. Ka fa zong a hei rawk zong ah khan gangster a hei chuah zong ah nu le pa suan a va tuah i fa a va poi zong ah a duh paoh vum zong ah khan kei cu ka zei poi lem lo. Ka rian te ka ṭuan le a paycheck te ka hei chuah i ka bill te ka pek i a family te ka cawm hna poah hin cun kei cu kha te kha kai lunghmuih ko ka lungsi ko. Family hi cu ka care lem lo a timi vialte zaangfahnak tein kan van thlir tuah usih. Kan um lo ma? Kan um lo ma? Thang deuh in kan um lo ma? Kan um lo ti o. Siahcun a ngandammi chungkhar ser ka duh bak ko. Ai dawhmi chungkhar te ser ka duh bak ko. Ka fapa gangster a si lai ding ka duh lo. Ka fanu nupa sualnak tuah in fa a pawi lai ding ka duh bak lo. Ka fale hi Pathian thei hna selaw ti ka duh ko. Ka fale hi ṭhang ṭha in ṭhang hna selaw ti ka duh ko. Ti a duhmi nu le pa le vialte zaangfahnak tein kuvan ka thlir piak tuah u. Nan i biatak ma hihi? Nan i biatak taktak ma? Kan kaa lawng in kan i biatak kan ti hi cu a theipar um lai lo. Kan nunnak in kan i biataknak kha a lang bak a hau. Kan cawlcanghnak in a lang bak a hau. Kaa sawhsawh men a ngah lo. Ah, hika ve ku pa kha ho pa nin tiah ka van phial kha. Ah, ku thongtha pa te ah e nan in ne chikhat idol mi kha ho pa nin ti kha oh oh Christy pa ku Christy pa ne khema bia a ka halem a khal mi cho. Zeitindah chungkhar ahhin pa cem hi ṭhihruaitu le cuticun chungkhar a zohkhentu hi kan si i zeitindah pa cem hi hitihin sehchih nun ngei bu tein zeitindah kar kan hlan khawh lai? Chikkhat te cu kan theih lio ahcun kan tha cu a tho nain Nain zei ngaingai khi kan chuahpi lem ton lo e ti kha bia a ka hal. Bia a ka hal i ka lehmi cu na duh taktak maw ti kha bia ka halmi cu si. Na duh taktak maw? Duhnak nih hin zeizong vialte a tei dih. Kan duh taktak lo ruangah a si. Kan duh taktakmi cu tlolh lo bak kan i zuam. Nan uar bakmi boxing ai thongmi pa UFC ai fight dingmi pa kha ai fight lai ti si selaw cu pa boxing ai thong kha zoh cu na tlolh lo hrimhrim. Zeiti hmanh ah na tlolh lai lo. Zeitluk na rian tam ko selaw lim khawh chung rian a ran khawh chungin lim nai zuam lai i mah bausin tan kha nai zuam hrimhrim lai. A fiangmi cu kan ka pahle lawnglawng in kan duh e kan ti kan nunnak ah pakhat man a lang lo. Laimi kan piatana cu cucu si. Kan ka pahle lawng in kan duh. Nunnak taktak ah kan rak duh lo. Nun remh zong kan duh lo. Le cucaah cun tuzan i kulh a thlirmi vialte, a ngandammi chungkhar ser ka duh ee a timi vialte, na ṭhut sawsawhnak le na ih sawsawhnak le rian na va ṭuan sawsawhnak le biakinn i zarkhat voikhat na ra i pum sawsawhnak le na fanu na fapa ee ee ti i na hrocer sawsawhmi hna nih khan a ngandammi chungkhar cu an serter lo hrimhrim timi kha langhter ka duh hmasa. Zeitik hmanh ah na ser lai lo. Kannih Laimi kan lungput cu ṭhut pah, it pah, ih pah, ei pah, kal pah, rianṭuan pah, thadam tein um pah in kan fale ṭha thluahmah hna seh ti kan duh. Si ko lo ma? A dik ko lo ma cucu? Na fanu a nun remnak ding caah keimah ka nun kai remh pe hau hi timi kan tuak lo. Kan fale tu kha nun remh kan tim hna. Kanmah tu remh kan i tim lo. Kan fale kha biakinn kal seh kan ti hna. Nang vel kha kal na huam lem lo. Le cucaah ka van chim ṭhan lai Khrihfabu le hna. Na duh taktak a si si ahcun nangmah bak hin nai rem hau. Nihin ah cu Pathian biatak na theih lai i Pathian biatak ka thei cang keimah hrimhrim hi kai rem hrimhrim lai. Pathian nih ka zaangfah selaw Thiang Thlarau nih ka bawm selaw Pa, pa ṭha ka si cang lai i ka nun kai rem cang lai i nu ṭha ka si cang lai i cuticun ka chungkhar ah ka fanu nih ka fapa nih cawn awk tlak in ka nun hi si cang seh tin a timi chungkhar vialte cu a ngandammi chungkhar nan ser hrimhrim lai. Nain ka palong lawng in ka duh e a ti sawsawhmi vialte zeiti hmanh ah a ngandammi chungkhar nan ser lai lo pinah nan rawk thluahmah ko lai. Khakha biatak chim ka van in duh hna. Le hmanthla ka van in piah piak ta hna lai i hi inn te hi ka duh ko a timi vialte zaangfahnak tein ku van thlir tuah usih. Hi inn hi Australia cun vei hrawng cu si men lai dah. Nanmah Australia in ting sarih hrawng si hnga ma? Ting riat hrawng. 1 million maw si hnga? Kanmah US ah cun khe khe atu lio in cun tam bik selaw ting li hei si hnga. Le Laimi he inn uarmi kan si. Laimi kan sinak ah Lailei ah thil dangdang ngeih kan i tim lo. Chawva tlawmte kan ngeih ahcun inn sak colh a duhmi Lai miphun kan si. Inn kha inn a duhmi, inn a hlumhlaitermi kan si. Cucaah ramdang ah khua a sami kan fa, kan u, kan nau le pawl zong phone kan chawnh hna tikah ka fanu, ka fapa, ka tupa, ka tunu te cu inn te cu ka sak le cu inn te cu a tung he kai cawk kho lo ca van ka bawm mu ti hrawnghrang, inn te van ka sak piak te mu ti hrawnghrang le inn sak kha kan cah lengmang tawn hna. Le Laimi nih hin Laimi kan sinak ah inn a uarmi kan si. Inn a tlaihchanmi kan si. Le cucaah inn hi i cawk a duhmi Lai miphun kan si. Le kan US zong inn kan i cawk thluahmah, nanmah zong inn nan i cawk lai ti ka zum ve. Le inn cawk hi a ṭha, thil ṭha a si. Nanmah lei hi apartment hi zeitluk dah a lar ka thei lo i kanmah US lei cu inn a ngei lomi paoh cu apartment um dih viar a si i apartment um cu a phu lo. A ruang cu apartment cu kum thum na va um i kum thum chung bill na va pek peng i na chuah tak tikah apartment kha a si ko caah na sinah a kir ṭhanmi phaisa um ti lo. Nain inn cu nai cawk tikah kum thum na um hnu, kum li na um hnu, kum nga na um hnu ah ka duh ti lo tiin na zuar ṭhan si ahcun phaisa a miak te na hei hmuh ṭhan. Le cucu sipuai a yah zong in inn i cawk hi cu thil ṭha a si. Le inn kan i cawk hi a ṭha ko tiin ka hmu i nain Laimi cheukhat nih nanmah Australia nan dirhmun cu ka thei lo. Nain kanmah US dirhmun in cun cheukhat chungkhar hi cheukhat nu le va le hi anmah le phut lo tiang in inn ṭha ṭha an i cawk. Inn ngan ngan an i cawk. Inn man fak fak an i cawk. Pasal nih rianṭuan, nupi nih rianṭuan, pahnih rianṭuan a si tikah kan chei lai, kan kan i pek khawh lai ti chunglei i ralṭhatnak kha an ngei i cuticun inn man fakfak kha cawk an i tim. Cu lawng man si rih lo, kan pek khawh lai ti lawng man si rih lo. Kan thinlung put hrimhrim a ummi cu inn kan i cawk tikah a kan zohpiaktu pawl nih nan inn a ngan ngai e, ai dawh ngai e, nan inn a ṭha ngai e a kan ti piakmi kha chunglei ah kan i lunghmuih phorhlawtnak a um. Hi pa inn nakin a ṭha deuhmi inn kai cawk lai timi lungput kan ngei. Cu lungput in inn kan i cawk i inn man fakfak kan i cawk i cuticun inn man fakfak ai cawkmi nih cun rian kha felfai tein ṭuan peng a hau cang. Va lawnglawng in ṭuan awk a ṭha ti lo, nupi lawnglawng in ṭuan awk a ṭha ti lo. Nuva bakin rian ṭuan a hau cang i rian ṭuan lawng hmanh ah khan rian ṭuan sawsawh lawng nih khan ai za ti hna lo caah overtime an tuah chih peng hau cang. Cutikah rian sal ah an tang. Inn nih khan rian sal ah a ser hna. A ruang cu inn man pek a hau cang caah. Cun Laimi nih ṭhutdan ṭhaṭha kan duh ngaingai. Ṭhutdan dawhdawh kan duh ngaingai. Le kanmah US lei contest hoi in chim ko ning law a ruang cu nanmah lei hi ta lei i nan contest hi ka thei lo caah kai palh khomi si caah US lei kan dirhmun in chim ning law inn ṭhaṭha van i cawng hnu ah khan cun aman a fuai pahmi ṭhutdan hrawng kha cu duh si ti hoi lo. Aman a fak pahmi, ai dawhmi, a ropui pahmi kha i zoh kha si hoi. Inn he ai ai laihmi te kha khate kha i zoh kha si ṭhan hoi. Le saphaw a ṭhami quality ṭhami pawl bang cu one set ah khin a tlawm bik ah dollar 4000 in 5000 hrawng si cu a tlawm bik ah. Cucu voi voi khat ah phaisa cash in cawk awk a ṭha lo tikah credit kan ziah. Leiba in kan cawk. Le inn man kha leiba in kan cawk. Ṭhutdan 4000 5000 kha leiba in kan cawk. Cutikah ṭhutdan leiba kha thlakhat ah 200 in 300 karlak a kan chiah. Inn man kha tingli tinga te pawl ai cawkmi caah cun thlakhat ah 3000 dengmang khi a chiah hna. Cutikah 3000 le 300 hrawnghrang kha inn man le ṭhutdan man in thlakhat ah kal cang. Cun ṭhutdan lawng hlah kan uar i mi cu khi ihkhun ṭhaṭha kha kan uar hoi. Ihkhun ṭhaṭha kha kan duh hoi i mah ihkhun zong khi atu lio ah a modern mi ihkhun hna pawl le bang cu LED light pawl um, palak sawhnak hna um, meicio hna um cheukhat cu hiti nawn te van ti ter khawh zong ah hiti nawn te van ti ter khawh zong ah khi pawl khi um viar cang e. Le inn ṭha i cawk tikah khan ihkhun i dawh lo cu a si khoi ho hoi ti lo. Cu tikah ihkhun dawhdawh kha i cawk kha hau hoi. Cu tikah cu bantukin a marun mi asiloah khualari a ṭhami thing pawl le bang hi cu ṭhutdan pawl bantukin thongli thonga karlak kha si ṭhan hoi. Le cuticun ihkhun kha thongli thonga man kha credit an ziah ṭhan. Kan ziah ṭhan tikah thlakhat ah 300 400 hrawng kha kan bill ai cang ṭhan. Le 3000 le 500 600 hrawng kha monthly payment a kal cang thlakhat ah. Le mi tampi cu ihkhun ṭhaṭha an i cawk i cun ṭhutdan ṭhaṭha zong hi an i cawk i nain ṭhutdan zong ah ṭhutcan an ngei lem lo. Rian sal an tang cang tikah khan i rianṭuan kal i rianṭuan kal lawng si cang. Le cheukhat cu zan i timi hmanh ah khin Ihkhun ṭhaṭha ah it ko nain zan aa hngilh kho lomi nu le pa le an tam chin thluahmah. Fale ruangah. Ihkhun ṭha nih hin mi mit a kan kutter lo. Ihkhun ṭha nih kan mitku a cimter lo. Ihkhun ṭha nih hnangam tein a kan hngilhter lo. Ihkhun ṭhaṭha i cawk bu in miku a cim lomi nu le pa le kan tam chin thluahmah. Lungre a theimi zeitindah ka tuah lai aw ti i ihkhun ṭhaṭha cung i it i lungre a theimi nu le pa le kan tam chin thluahmah. Nannih Australia zong cu dirhmun cu nan si lai ti ka zumh. Thawngpang kan thei hna khem in Australia Laimi ngakchia pawl thawngpang kan thei hna khem in palek nih an tlaih hna ee motor an fir ee timi kha thawng kan theih hna. Cu fale i nu le pa le zeimawzat cu zan nan hngilh kho lem lai lo khua a ruatmi nan si ahcun khua a ruat lem lomi a zei poi lem lomi na si ahcun na hngilh ṭhiamṭhiam ko lai ka cu na zei poi lo ahcun. Cun cu lawng man si rih lo. Motor. Motor ṭha ṭha i cawk kha kan duh rih hoi. Le kanmah US lei ah hin a lar ngaimi cu truck i cawk hi si. Truck i cawk hi si i truck hi datsi a ei taktak. Zarkhat ah a tlawm bikin 100 le dollar 150 in 200 karlak cu a dih e sese in thlakhat ah a sorry zarkhat ah zarkhat chung lawng ah voi khat rawn rawn ah khin 70 in 100 ai tlum khat lak rawn ah khin le khakha truck cu dasi ei tuk tikah ni sri an i mong kho lo nili nili ah khan a dih dia cang. Cutikah a mawṭaw man cu um rih selaw a datsi man lawng in zarkhat ah 70 dollar 70 dih cang. Cucu a thla in va tuak ṭhan u. Pakhat pa cu mawṭaw cawk bawmh a ka hal i ka pu a si. Ka pu a si i truck cawk, cawk a duh single a si. Single si lio si lako. Ka pu mawṭaw hi truck i cawk duh hlah, naa chir lai. Insurance a fak lai, datsi an ei lai. I cawk duh hlah law na re thei lai ee ka ti a duh lo. Ah, an i cawk cia ko cu. Rian te ka ṭuan phot ah khan cun a poi lo ti kha si. Asilo na cawk lai i nai chir te lai i khir ṭhan na duh te lai i phaisa na sung te lai. Phaisa na sung lai. A ruang cu motor i cawk i khir ṭhan training tuah khi phaisa kan sung bak cu. Dealer nih man tampi ṭhum in a kan lak piak cu. Takhan ka ti na sung lai ka ti a poi lo. Ka cawkpi ko ti kha si. Okay, si ahcun kan cawkpi lai i nai chir tikah maw kha kai chir le Motor dang a fa deuhmi dasi ei lomi te cawknak ah ka zul ṭhan ti maw ka hal cicek lai ci kan zul ti lai lo. Kan zul lai lo. Ka ti ah bai lo kan kan fial ti lai lo. Ka cawkpi ko law ka ti ka va zulh. Motor ka cawkpi. Ka cawkpi e cu truck cu kum khat ai mong e a chei ti lo. Datsi lawnglawng in khan a thi deng cang. A chei ti lo e. Aho hmanh bawmtu le ngei hoi lo. Cutikah ka sin ṭhiamṭhiam a ra. Zeiti si kho ma e? Ka bawm ṭhan ko law. Ka motor ka chei bak ti lo. Pek ding bak a ngei ti lo cu. Le a motor man, insurance man, dasi man. Cu lawnglawng a motor lawng ah thlakhat ah thong khat le 700 hrawng chuak. Le takhan a si i ka sik ka sik i cuticun motor a fami te dasi ei lomi te kha ka cawk piak ṭhan, ka bawmh ṭhan. Le kei langhter duhmi cu nu le pa le tampi he khuasaknak ah khua kan ruat lo. Zei bantuk ka nun ah dah ka khuasak hi a lam a tluang deuh lai i ka tha a dam deuh lai i ka chungkhar he zong can ka pek kho deuh lai timi khuaruahnak kan ngei lo. Kan thinlung duhnak kan zulh. Cun phone ṭha ṭha, nazi ṭha ṭha tete pawl zong kha kan duh i nai hi cu a te hmua sari ca khan van kal tak ko usih law. Le hi hika hin cun hi cu Mirang bizu si hi cu Laimi bizu si lo. Laimi bizu si selaw cu tekhen um la lo. Laimi bizu si selaw cu na tung bizu si selaw Lai thilawng ten a dawt dawt in a khat dih lai. Le Lai thil kan i cawk bak kan i cawk bak. Ka darling nih Lai thil a ka ho e. Okay, khoi ah kan cawk piak lai. Lai thil dawr ah va kal u si ka ti e. Ka zul e. Lai thil a duhmi kha ai zoh ai kawl kei nih ka hngak i sase tein ka hngak he dot hi ai dawh maw hi ai dawh maw ka hal. Ah dot kei cu ka mit a ṭha lo zeidah ai dawh dawh lo ti ka thei thiam lo e. Nangmah nih na duhmi te kha ai dawh ti na ruahmi te kha i lak ko law ka ti e. Cun a van zoh i hni pakhat te kha a van dawh i a van lak i a man a hal. Dawr ngeitu kha ka nu hi zeizat dah si a van hal i thong hra te thong hra. Ka lau tuk ah hin. Cu ka hngak lio cun phone phone kha ka zoh i thong hra ti bak ah eh thong hra dollar thong hra vei pawl khi pu hni nan ti ma cu sima pu hni nan ti ma oh mah bantuk pawl kha si rua thong hra ka lau tuk le dawr ngeitu kha ka hal Cu cu bantuk thong hra man hi cum ko ti. Um e. Cucu na man ko maw ka ti man e. An cawk ko ti si. Ka lau tuk ka lau tuk. Eh sorry kai palh ah thong hra si lo cu ah kai palh thong khat a si thong khat. Dollar thong khat a si. Thong hra cu tin a si. Dollar thong khat a si le ka fa hi hni he thong khat lawnglawng si rih dakaw thong hra man zong um a ka ti. Nutung le vialte nan theih ve ko le cu si ko lo ma. Thong hra man hni zun khat hna i thong hra man cu va tuak ko u. Pathian hmaikhah zong si lo. Na rianṭuannak company hmaikhah zong si lo. Nangmah le nangmah hmanh kha na hmai nai khap ding si lo. Ṭih a nung bak. Le a dawt dawt in le thil ah kan phaisa vialte kan hloh dih cikcek. Phaisa kal dih. Cun cheukhat cu nu le pa le pawl cu a dawt dawt in nan ngei i kum khat chungah nai hruk theng lo bal lomi lawng te si fawn. Le zia mi na ṭhen ko hna lo tiah le ṭhen na duh hoi hna lo. Le cun nungak tete pawl zong cun na tung zong nan i tel. Sling bag. Phunkhat hnu phunkhat. Nu pakhat nih sling bag lawng in phun hra hrawng i ngeih ti bantuk. Le a dawtdawt tein sling bag chianak khi a dawtdawt tein amah le phun tein a chungah na khum zoh mu ha lo. Le cuticun kan phaisa ka kan suaisam i kan phaisa te khan kan hloh dih. La khi bantuk khi hi bantuk hi hi bantuk hi dongmin phana pawl khi high heel pawl khi nan hmu bal dak ma? Kei voi khat ka hmuh bal. Oh, a khat dih dau mit long te. Amah le zone tuai ten khin a pair ten khin 20 pair cu simen lai tin ka ruah. Cu bantuk zong cu ka hmuh bal. Nain hihi cu a buan ba tu rih van um rih ko selaw tampi chim ding um lem lo. Le kan nu le tampi nih nan urmi cu hi te hi sari hoi. Ai hremi khala te hi. Hi ai hremi khala hi nan uar tuk e. Le a tlangtlangpi hi te ah van i oih te kha nan duh ngai hoi e. Nain nanmah Australia hi cu zeidah nan lawh kan thei hna lo e. Kanmah US lei hi hi a tlangtlangpi i oi hi Indiana hin atu hi a van lar ngai. Le a van sau tuk ah hi tiang hi a phan hi ka hin a tlangpi hi sumo ngan taktak hi sumo. Kei cu ka mit ah hin aa rem lo ngai, aa rem lo ngai. A ngan tuk e. Ani oi zong ah khan a fa deuh mi te maw zong maw mu a hei ṭha ko hnga. Sui ṭhi i oi kha a sual ah ka chiahmi si lo. Nain a ngan tuk ti ah khan mit a kemh. Mit a kemh. Le Hihi kan van ṭhatnak cu Kawlram ah man fawi tein i ca khawh si kaw cucu kan van ṭhatnak si. Cu hlah sehlaw hika ah i cawk u selaw hi i cawknak nih hin kan phaisa tampi a dih rih hoi hnga. Le cuticun kha vialte atu nai ka langhtermi hmangthlak vialte kha Sui in siseh, kedenh in siseh, angki hnipuan in siseh, motor in siseh, ihkhun in siseh, cun ṭhutdan in siseh, inn in siseh, mah vialte a kan cawkpiak khotu hi phaisa a si i cuticun phaisa kawl in phaisa a biami minung ah kan i cang. Cu phaisa cu van in a tawm in a van tla lai lo caah khan rianṭuannak lawnglawng in a van luh lai ding a si caah khan rian sal ah kan tang cang. Laimi ram thumnak a phanmi phaisa a biami lawngte a nungmi Pathian a biami kan tlawm. A nungmi Pathian ai bochanmi kan tlawm. A nung lomi phaisa, a rawkral khomi phaisa, kan kaltak te dingmi phaisa hnu a dawimi phaisa a biami zumtu kan tam. Hi phaisa kan biak caah phaisa nih cun thilri lawng a kan cawkpiak. Phaisa nih kan lungput a kan rem ti lo. Phaisa nih thilri lawng a kan cawkpiak. Phaisa nih kan ziaza a kan rem ti lo. Phaisa nih thilri a kan cawkpiak lo lawng hmanh si loin phaisa nih thil ṭhalo zong a kan cawkpiak khawh. Cutikah thil ṭhalo zong kan i cawk i Laimi kan i rawhnak cu phaisa kan biami hi si. Le cuticun nang le kei nih phaisa dawi in, phaisa kawl in, he tiin rian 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 kan ti lio ah khan kan nau le pawl nih hi bantuk LGBTQ tampi an umnak sianginn ah public sianginn ah sianginn a kaimi an si. Le nang nih cun khakha ka fate sianginn a kai le na hei ti te khan na hei na hei hna ngam ko te khan. An sianginn kainak hi hrin than lo lawng te tu kan si cu. Pathian duh lo ngakchia lawng te tu kan si cu. Pathian zeirel lo ngakchia lawng te tu kan si cu. Hika hin mano vialte, all the high schoolers, nan sianginn ah gay, lesbian an um nan ti si ahcun kut thlir tuah u. Kut thlir tuah u. Sangpi in nan nu le nan pa le van in hmu hna seh. Kha. He nan hmu ko lo maw? Thank you. An sianginn ah nu le nu ai duhmi, pa le pa ai duhmi nifatin te an mit nih an hmuh. Sualnak timi hi van hmuh ka ahcun fihnung bantuk khi a lo i nain hmuh peng hmuh peng thei peng thei peng ahcun a pawi ti lo ah a tla cu. Nan fale hi hi bantuk lifestyle ah ummi sianginn an kai tikah khan khakha an hmuh peng an hmuh peng an hmuh peng an hmuh peng tikah an thinlung chungah zeidah a pawi hen timi lungput a lut cu. Cucaah phaisa kawl in ka hlangmi nu le pa le vialte nan fale hi hi hnu kum nga kum hra kum 15 ah hin phaisa hi na kawl peng rih i phaisa hnu na doi peng rih ahcun zote hmanh na fa hi gangster cu na chim lo nu dok pa dok ai chuah te lai a chauh ai chuah te lai kanmah US cu Laimi a chauh ai chuahmi tete hi an num pah len cang an tam ngai Cun nangmah nih phaisa phaisa ti na kawl lio ah khe na fale nih ACC tin game an i celh le khakhan na thlah dawh bak hna tikhan nun na chim hna lo. Amah le Nazi chan te hin nikhat ah 2 hours a sau bik cu lawng ma na play lai ti zong kha ri na khia piak hna lo. An duh chung paoh game na celter hna. Discipline um lo. Cucaah nan fale hi game an i celh tukah an khua tuakmi kha a hman ti lo. Bia saupi an ngaithiam ti lo. Dai tein an ṭhu thiam ti lo. Cun hi bantuk hin na jet ai ai bun i game a play mi pawl hi khi khi game an i cel sawsawh tin nan ruat men hna lai. Khi bantuk na jet ai bun mi pawl khi ṭih a nung ngai tuk aw. Vawlei cung pumpuluk chunglei computer ah i tawn in ai thei hngal lomi pawl he online to game an i celmi si cu. Ai thei lomi pawl kha an i chawn hna. Computer ah khan team an ser. Computer ah an i zuam cawh. Mah ti khan ai thei bal lomi kha game i celnak in an i thei. Cuticun an i thei i mah game ai celmi ah khan si a zuarmi ngakchia kha an rak tam ngai. Cuticun mah game i celnak thawngin midang pakhat he contact van ngei i fa le si zuar dirhmun tiang wi sechau zu timi dirhmun tiang a phanmi hi tampi an um. Cucaah na fapa hi online game ai cel in na je ai na je ai bun i bia a chim pah lamang ahcun i ralring kha kha. I ralring bak. Aho he game naa celh ti na hau. A rum ahcun amah lawng a ṭhu ziar lai. Nain vawlei cung pumpuluk he kha kha game ai celhmi si kha kha. Kha zong kha nu le pa le nih cun nan thei piak hna lo cu. Cun cu lawng man si rih lo, nang nih na tuah duhmi paohpaoh kha zalong tein na tuah khawhnak ding caah na fa kha phone, iPad na pek i TV na pek i takhan bak na umter ko. Nun hrimhrim na cawnpiak lo. Hihi hi bantukin ka fa ka thlah dawh ko a timi nupa nan kut thlir law in ti hna ning law cu tam deuh nan si lai. iPad hi fale pawl nih tong bak hna hlah seh, phone hi tong bak hna hlah seh ti si lo ee. A ri kan khiah piak hna hau. Amah le caan ning tein discipline kan tuah hna hau, sikan kan tuah piak hna hau. Nang cu nangmah kha zalong tein thil tuah na duhmi na tuah khawhnak ding ca bak ah na fa kha takhin bak chun ni tlak ban na thlah dawh. Kanmah US lei dirhmun lebang ahcun ngaihchia taktak a simi cu sushi a ṭuanmi pawl a bik in sushi dawr an van lak i pakhat lawng in ṭuan awk a ṭha lo i nuva bak in an ṭuan i an fale hi ṭhirual pawl hi hi pawl hi anmah lawng bak in inn ah chun ni tlak an kal tak hna. Chun ni tlak phone an pek hna i cuticun an kal tak hna. An fale nih chun ni tlak game an rak i celh. Chungkhar pakhat lebang cu a fale pawl he chun zan in game an i celh i zan hngilh loin zan khuadei keimah celh i cuticun zan khuadei ih loin sianginn a kai. Home crusade an ka sawm i an sinah ka kal i kha ka nau le zeiti caan ah cawnnak kan thawk lai, zeiti caan ah thawk nan duh ka van hal hna i 3 p.m. an ka ti. Zanlei pathum ah thawk kan duh ee an ka ti. Oh, 3 p.m. Ziah 3 p.m. cu a tlai tuk lo maw ka van ti hna i kan thawh a tlai. 2 p.m. lawng ah kan tho ti si. Ziah 2 p.m. lawng ah nan tho? Nan i maw tlai? Aw kan i tlai ti si ko. A sining tein an chim. Nazi zeizat ni ti ka hal i a lai pa te. Zinglei paruk ak ti de a ka ti. Cu tiang cu zei na tuah naa hngilh kho lo maw ka ti le game kai celh ti si ko. Ka lung a rawk tuk ah hin ka lung rawk tuk. Tuah ko law hi bantuk fale thlah dawh ko ah hin cun zeiti hen fale cu ṭhang ṭhan an ṭhang lai i a lam pe um ti lo cu. Culawng man si lo mah kan fale pakhat khan kan thlah dawh viar hna tikah khan an kum an van upa i high school hna an van phan tikah cun zeidah an tuah cang? Zukhmawm, weed, drugs an tuah cang i gangster an i chuah i cuticun motor fir dirhmun tiang an phan cang. Kha nu le pa le vialte hna ṭha tein tuak hmanh u. Kan fale hi zeitluk hmanh in kan i zuampi hna i kar kan hlanpi hna zongah biachim a ngai lo bakmi a rawkralmi cu an um pah timi cu ka theithiam bak kha kha cu. Mi tampi lakah kha bantuk hnih thum cu um rengreng cu si ve. Ka theithiam. Nain Laimi cu a huapi in tam deuh hi fale thladawh ruang le cun fale sikan ning tein cawnpiak lo ruang le nu le pa le nih fale caah zei thlarau lei zawnruahnak pakhat hmanh ngei lo ruang i fale a rawkralmi hi 99% an si. 1% lawnglawng hi zeitluk thithruai len zongah i zuampi len zongah a rawkmi hi 1% lawng an si. Mi tlawmte an si. Cucaah patak tein forh kan duh hna Khrihfabu le hna. A ngandammi chungkhar ser ka duh bak na ti si ahcun dai pathlang a ngah lo. I sawsawh, ei sawsawh, um sawsawh ngah lo. Khua a ruatmi, khua a tuakmi pa, khua a ruatmi, khua a tuakmi nu na si hau. Na tuahmi zeizong vialte kha khuaruat bu tein, lungfim hrim tein kar a hlangmi, khua a sami nuva nan si hau. Le khakha ke hmai thi lawng lawng si rih. Zeitin kan ṭha ma? Ṭha ma? Ṭha tak ma? Nan ṭha ko ahcun khakha ka mai ṭhi lawng si rih e. Van pe rih ko selaw. Family hi zeidah si timi hika hin Charles nih a chimmi te hi ka van uar tuk e ka van in rel piak ta hna lai. Family is where you put down your first roots, where you put together the building blocks of your character. Family timi cu a hrampi na thlaknak, na hrampi nai bunhnak hmunhma a si i cuticun na sining zeizong vialte, na nuncan ziaza vialte nai laknak, na cawnnak hmunhma, a hrampi na thlaknak hmunhma a si ee a ti. Family is where you learn to laugh, cry, respect, share, and how to treat other people. Chungkhar cu nih na cawnnak hmunhma a si i ṭah na cawmnak hmunhma a si i mi respect pek, mi upat pek na cawnnak hmunhma a si i midang he nun i hrawmnak na cawnnak hmunhma a si i midang zeitindah ka komh hna lai, zeitindah ka chawnhbiak hna lai timi nun na cawnnak hmunhma a si ee a ti. Chungkhar i ai nuammi chungkhar i smiling face a ngeimi cu a lenglei zongah cu a smiling face cu a lang. Nan fale hi tihin van zo bakin dakaw nan family zeidah a lawh lai ti khi tampi kan purdah kho lo tal hmanh ah tlawmte tal cu nan dirhmun kan thei colh. Nan fale an sam tuah ning, an bia chim ning, kar an hlang ning kha van zo bak ah khan nan family zeidah nan lawh lai timi kha purdah khawh colh nan si. Le family ah an ni theng bal lomi family ah depression phun in um i tilong deuhmi pawl khi public a lenglei zong ah cu ṭhiamṭhiam tikhin holh a thiam lo bangin an um. Cun chungkhar ah u le nau karlak ah siseh, fa le nu le pa karlak ah siseh, respect upat a thiammi pawl kha a lenglei ah mi upat ṭihzah an thiam hoi, an thei hoi. Nain chungkhar ah va zong nih va zong nih nupi daw lo, nupi zong nih pa upat lo. Unau rual karlak zong ah i si pa, i ti pa, ai vual pa, chungkhar ah upatnak um lomi chungkhar cu nan fale zong kha a lenglei ah mah nunning tein an nung ve. Mah ning tein khan an holh ve. Cun chungkhar ah nun hrawmh a thiammi chungkhar cu a lenglei zong ah mi nun hrawmh kha an thiam. Cun a lenglei ah mi he chawnhbiak a thiammi pawl cu a lenglei zong ah a chungkhar ah mi chawnhbiak a thiammi cu a lenglei zong ah mi chawnhbiak an thiam. Le a lenglei in nan fale an sining an dirhmun van zoh ah hin chungkhar ah zei nun dah nan cawn, zei nun dah kar nan hlanpi, zei nun dah nan dirhmun a si ti kha fiang tein a lang. Family is where you discover how to draw the line between right and wrong, between good and evil. Chungkhar ah hin zeidah sual a si, zeidah sual a si lo ti kan cawnnak hmunhma a si ee a ti. Zeidah thil ṭha a si, zeidah thil ṭha a si lo ti kan cawnnak hmunhma a si ee a ti. Chungkhar ah va nih nupi a daw bakmi fale cu aw tihin maw hmailei ah va ka si ve tikah ka nupi a daw ding maw ka si timi nun an cawn. Cun chungkhar ah nupi nih va a ṭihzah upatmi an si si ahcun fale nih ka nu nih ka pa hi tihin a ṭihzah upat i tihin maw hmailei ah va ka ngei ve te tikah ka pa ka va hi ka ṭihzah ka upat maw a hau timi kha nun an cawn. Nain chungkhar ah nuva karlak hmanh ah khan pawkau pa e muichia pa e nangmah kan vak hi cu e he ti hrawnghrang i i ṭhuat pa i sawhchi pa zei i rel lo, va zong nih nupi kha nangmah nu thamtham nih ti hei nek pah ti bantukin ummi pawl cu chungkhar zong ah khakha fale nih khakha an i ṭhangpi ve. Chungkhar ah zeidah thil hman a si tiin thil a hmanmi nan ṭanh ning hoih in mah kha thil hman ti nan fale nih an ṭanh peng ve lai i nangmah nih thil hman lo nun na ngeimi vialte kha a hman lo ti an thei ko nain mah a hman lomi ning tein an ṭhang ve thluahmah lai. Cucu Charles nih chungkhar hi zeidah si timi a van langhtermi te kha van tanh ta ka van duh. Le a ngandammi chungkhar hi zeitindah kan ser lai timi hi a chung maru lei ah van lut cang u sih law. A pakhatnak ah a ngandammi chungkhar kan sernak ding caah cun the first foundation, the first step, a step pakhatnak cu na hrin than bak a hau. Hrin ṭhan a duhmi nu le pa le vialte, a hmasa i kut a thlirmi vialte, na hrin ṭhan bak a hau. Hrin ṭhan lo nakin a ngandammi chungkhar na ser kho lai lo. Tang cheu kai loin tang khat na kai kho lai lo. High school di loin college na pe kho lai lo. A ngah lo, a lam si lo. A ngandammi chungkhar sernak ding caah the first level hrin thannak bak a si. Cucaah cun na hrin ṭhan maw timi kha van in nawh ṭhan ka duh ko i van in hal ṭhan kan duh ko hna. Hika hin Rom a ngan pariat a hme pasirin pakua chungah minung cu a lungthin kha minung sining nih uk ahcun Pathian ral a si. Cu minung cu minung lungthin minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun timi minung cu ho pawl dah an si? Hrin lo minung kha an si. Mah pawl kha Pathian ral an si e ti kha Paul nih chimmi cu si. Pathian ral a simi nih zeiti hen a ngandammi chungkhar cu a ser lai a lam um lo. A ruang cu a ngandammi chungkhar cu nangmah nih na ser dingmi a rak si lo, Pathian ṭhawnnak in na ser dingmi si. Cucaah a ngandammi chungkhar sernak ah na source pi he Pathian a si hau. Na source pi hi Pathian a si lo ahcun a ngandammi chungkhar cu na ta a si lo. Cucaah Pathian hi na source le na resource a si lai caah hrin ṭhan lo cu Pathian ral an si ti a si caah Pathian ral nih zeitin hen a ngandammi chungkhar cu a ser lai? A lam um lo. A lam um lo. Cucaah a ngandammi chungkhar ser a duhmi vialte, a ser mah cangmi vialte, fa ngei cangmi vialte, family ngei cangmi vialte, cun nungak tlangval, hmailei ah pasal a ngei dingmi, nupi a ngei dingmi vialte zong biatak tein van ngai u law, kanmah kan generation hi cu broken family ti hi za cang seh. Amen, mino pawl. Za cang seh. A hrin thanmi tlangval kan i kawl lai, a hrin thanmi nungak kan i kawl lai. Amen. Cucu kan herhmi si. Hrin than lo nakin zeitihmanh in a ngandammi chungkhar kan ser kho lai lo. Vawlei cungah ai nuammi chungkhar cu ser khawh tuk a si. Vawlei cungah ai nuammi chungkhar an tam tuk. Phaisa tampi ngeih, rian tampi ṭuan, rian tampi van ṭuan cang ahcun phaisa cu tampi ngeih cu si cang ko cu. Vacation va kal, ram va riah, sa va kah, cun rili pawng va kal, va i nuam, barbecue va tuah. Cu bantuk ai nuammi chungkhar cu nuam tein ser khawh a si. An nuammi chungkhar cu phaisa nih an serpiak kho. An nuammi chungkhar cu nangmah nih na duh zawn hoih in na ser kho, na tuah kho. Nain a ngandammi chungkhar cu phaisa nih a ser thiam ti lo. Nangmah zong nih na ser thiam lai lo. A ngandammi chungkhar cu Pathian nih an bawmh hau. Pathian nih an bawmhnak ding caah a hrin thanmi na si hau. Hallelujah. Cucan nan zapi in chungkhar a dir cangmi vialte, hmailei ah a dir rih dingmi vialte, a ngandammi chungkhar kan sernak ding caah cun the first foundation pi he hrin ṭhan bak a si. Inn pakhat kan sak tikah ceiling in thawk a si lo. Inn tung zong in thawk a si lo. Foundation in thawk a si. Foundation um loin inn sak khawh a si lo. Family a ngandammi family inn kan saknak ding caah a foundation pi cu hrin ṭhan bak a si. Cucu pakhatnak van langhter ka van duh. Cun a pahnihnak ah a ngandammi chungkhar kan sernak ding caah cun hrin ṭhan lawnglawng kha a za hrimhrim lo. Pathian ṭihzah nun kan ngei hau. Cucu zeidah ka langhter duh ti si ahcun hrin ṭhan vialte hi Pathian ṭihzahnak nun kan ngei lem lo. Hrinṭhannak kan co cang ko nain Pathian nawl ai tim lomi hrinṭhan khi kan um pah ngai. Hrinṭhan kan co ko nain lung a puammi, lungṭhum a duh lomi, thinlung tlang a sangmi, keimah a timi, cun a hrinṭhan cang ko nain Pathian bia ti hi um caah Pathian bia nawl ka ngai lai timi thinlung put a ngei bak lomi Pathian bia nih mi ngaithiam tin a kan chim ko nain Thiang Thlarau na ngei cang ca Thiang Thlarau nih na thinlung ah na ngaithiam a hau ti an chim ko nain ngaithiam lo ai chim pengmi mah bantuk pawl kha dakaw Pathian ṭihzah lo cu si cawh. Hrinṭhan vialte hrinṭhannak hi a ngandammi chungkhar kan sernak ding caah foundation a si ko nain hrinṭhannak sawsawh men nih a ngandammi chungkhar na ser kho lai lo. Hrinṭhan sawsawh nga lo. Hrinṭhan fale an rawk bak. Zeiruangah Pathian an ṭihzah lo caah. Hmanthlak family hmanthlak hrimhrim ah fa panga na ngei ti usih cu fale cun na fale an si. Na fale an si cang. Na chunchuak, na thi na sa an si. Nain cu na fale panga lakah cun an panga ning tein na nawl an in zul theng lai lo. Mah panga lakah khan a lung a khong deuhmi um ṭheo lai. Na biachim ngai a duh theng lomi um ṭheo lai. Mah bantuk a lung a khongmi le na biachim ngai a duh lomi na fa kha na sik deuh lai, na tuk deuh lai, nun na chim hrim deuh lai. Nain na nawl a ngaimi kha cu na dawt deuh lai. Na thinlung zong ah a cam deuh lai. Langhter ka duhmi cu zeidah a si? Minung hi khamnak kan co bakin Pathian fa kan i cang. Hrinthan kan si cang bakin Pathian fa kan si. Cu Pathian fale vialte cu kan zapi in Pathian tihzahnak kan ṭhang dih lo. A lung a puammi kan rak um. Nawl a tim lomi hrinṭhan kan rak um. Mah bantuk hrinṭhan Pathian nawl ngai a tim lomi hrinṭhan vialte zeitik hmanh ah khong na tong lai lo. Pathian fa na sinak nih a ngandammi chungkhar an ser piak lai lo. Pathian nawl na ngaimi tu nih Pathian thluachuah na hmu lai i khong tongmi na si lai. Cucaah ka chim ṭhan lai. Hrinṭhan cia cangmi nu le pa le vialte, na hrinṭhannak nih hin a ngandammi chungkhar an serpiak hlei lai lo. A foundation pi cu sinain an serpiak lai lo. Pathian ṭihzahnak level ah na kal hau. Cu Pathian ṭihzah nun timi cu zeidah a si? Sual huat nun a si. Phungthluk bia a ngan pariat a hme 13. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Phorhlawtnak ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha a huat hna ee ti. Pathian ṭihzah timi cu sual huat chunglei i Pathian nih kutdong an sawhpiakmi vialte mah vialte kha pakhat hnu pakhat in hrawh thluahmah kaltak thluahmah nawl i tim thluahmah kha si. Pathian nih a duh lomi vialte ka tuah lai lo timi i tim bak hi si. Nain Pathian ṭihzah nai tim lo i Thiang Thlarau nih na thinlung ah kutdong an sawhpiakmi sualnak um cuahmah ko na bu i mah sualnak kha nai pom chih peng ko i thlah na duh lo ahcun zeitik hmanh ah a ngandam i chungkhar na ser lai lo. Pathian ṭihzah nun loin a ngandammi chungkhar ser a ngah lo. Inn pakhat zong kan ser tikah a foundation pi lawng thlak u silaw a tung kan bunh lo ahcun inn ai cang kho lo. A ngandammi chungkhar zong a foundation a simi hrinthannak pi lawng a ngah lo. Pathian ṭihzahnak nun level ah na ṭhang hau. Cucaah cun Pathian bia ah tihin a chim caah Pathian bia ka ngai lai timi lungput a ngei bakmi na si lai. Amen. Pathian bia ah um ko nain timi nain timi hrimhrim na kai na chuakter lai lo. Pathian bia ah a um caah timi tu na chim lai. Ka tuah lai, ka zulh lai, a naw ka ngai lai timi naa tim lai. Amen. Nan amen kho maw cucu? Kannih Laimi cu caah timi kan hman lo, nain timi kan hman. Bible ah um ko nain Pathian nih ka thinlung ah bia a ka chim ko nain nain a ngah lo. Khrihfa nun cu nain nun a si lo. Caah timi nun a si. Pathian bia um caah. Laimi cu nain kan ti lemang le nain taktak ah kan i cang. Na hremnak inn taktak ah kan i cang. Le a ngandammi chungkhar kan sinak ding caah cun second level cu Pathian ṭihzah nun. Hika hin Bible cu cang pakhat kan rel rih lai. Psalm fung 119 a hme 129 130. Na ka cawnpiaknak cu khuaruahhar an si. Ka lungthin a dih umnak in ka zul hna. Zei a te hika hin? Na ka cawnpiaknak cu zei a te? Ka lungthin a dih umnak in ka zul hna a ti. Cucu Pathian tihzah nun cu a si. Ka thinlung dihlak bakin, um dihlak bakin na ka cawnpiaknak cu ka zul hna a ti. Cu lawng hmanh si rih lo. Na kan cawnpiaknak fianternak nih khan ceunak a chuahpi. Kha cu Pathian bia nih cun Pathian fimnak nih cun ceunak a chuahpi. A van perimi bia hngalhnak a tlawmmi kha fimnak a pek hna a ti. Nu le pa le hna, Biahal ka ton ka ton pah lengmang mi cu ka fale cawnpiak zia ka thiam lo ee zeitindah ka cawnpiak hna lai ti hi biahal ka tong lengmang. Pathian ṭihzah nun ah na ṭhang lo caah fim na bau, hngalhnak na bau, thlarau fimnak na chambau. Pathian ṭihzahnak nunnak kar va hlang law cu thiang thlarau nih fimnak an pek thluahmah lai. Cu fimnak cu vawlei mi nih ngei khawhmi fimnak cawnnak degree in va ngahmi fimnak bantuk a si lo. Cunglei in a rami fimnak cu vawlei fimnak he ai dang ngaingai. Cunglei in a fimmi cunglei in a rami fimnak cu na fa cungah lungsaunak khakha Thiang Thlarau fimnak cu si. Na fa cungah lungdongh lonak khakha Thiang Thlarau fimnak si. Na fa caah khuk i bil duhnak nun khakha Thiang Thlarau fimnak a si. Ka fa caah zohchun awk tlak in ka um lai khakha Thiang Thlarau fimnak a si. Bawipa hmai ah ka kun lai khakha Thiang Thlarau fimnak a si. Thiang Thlarau sin a rami fimnak le degree vawlei cawnnak in hmuhmi fimnak hi ai dang. Le Laimi tampi cacawnnak lei in degree kan ngei lo pinah thlarau fimnak hrimhrim kan ngei lo. Zeicaah Pathian bia kan rel lo caah Pathian bia kan hngal lo caah a si. Kan chim ṭheomi cu hi a si. A ram thumnak kan fale cu maw Sia Levi Mirang holh lawng te an holh cang i kanmah nih le Mirang holh kan thiam fawn lo. Mirang holh kan thiam ve fawn lo tikah Pathian bia kan chim thiam ti hna lo. Cucaah Mirang holh a thiammi nanmah bantuk saya le pawl hi kan in bochan ko hna ti kha na kan ti. Nan ti pah ṭheo ve men lai dah saya bawi khi. Nain Mirang holh na thiam lomi kha piatana si lo. Nang nih cun Mirang holh ka thiam lomi khe na ti kha kha i sinelnak excuse nai lak cawh. Ka chim thiam ti lo ee na ti cawh. Kha kan Laitlang khi Mirang holh maw kan holh Lai holh? Ha? Kan Lairam khi Mirang holh maw kan holh Lai holh? Kan Laitlang khi Lai holh pe kan holh cu, Lai ca pe kan rel cu. Nai mano vialte Hakha le bang zu tama ai chuah dimi vialte khi zeidah si holh ruangah maw? Kha Khrihfabu le hna van ka leh tuah hmanh u. Holh ruangah maw si? A si lo, a si lo. Holh he ai sai lo. Lai holh te bakin na fa hi chim cawnpiak khi in fial hmanh khi si law chim ding hrimhrim khi na ngei lo kha khan na piatana cu si. A ruang cu na chungah Pathian bia um lo. Chim dingmi na ngei lo. Na fa hi za ah za Laiholh thiam dih cikcek selaw Laiholh bakin i chawn i cawnpiak kho law na chungah Pathian bia na ngei lo i Pathian nawlngai naa tim lo ahcun chim ding bia kai kha na ngei hlei lai lo. Na cawnpiak hlei lai lo. Na ṭhihruai thiam hlei lai lo. Cucaah Laimi kan piatana hi holh a si lo. Pathian kan tihzah lomi le Pathian bia kan chung i a rum ti lomi kha a si. A ruang cu kan chungah um ti lomi pi cu zeitin mi kan va pek lai. Na ngei lomi mi pek awk ṭha lo. Na ngeihmi lawnglawng mi pek awk ṭha. Na chungah Pathian bia um ti lo tikah na chung i Pathian bia um lomi pi kha na fa zeihmanh na chim thiam ti lo. Nang cu Pathian bia na ngei lo pinah cheukhat nu le pa le cu nanmah hrimhrim nih kunya khai le khaini hmom le kuak zu nan si tikah zeitin he na fa cu khaini hmom lah zeitin he na chim ti lai? Zeitin he kunya khai hlah kuak zu hlah tiin zeitin he na cawnpiak ti lai? A lam um ti lo cu. Voikhat home home crusade ka tuahnak ah zan ah kan i pum i cu pa cu Khrihfa upa a si. Khrihfa upa si i a fa kha cu home crusade cawnpiaknak ka tuahmi ah khan a rak thlah ve. Family vialte kha i fumtom in khan an fale ca home crusade kha an ka sawm. Le zan pumhnak ah khan zan paopaoh he nu le pa le caah Pathian bia ka chim hna. Zan pum kan van tuah. Cu pa cu Khrihfa upa a si. A khai nih a ngan ning hi tlangpi si. A bo bak bo. Cheukhat cu khaini hmawm an thiam i a lang lo cu mu. Khi a ki lei te hna khi an hei benh hna i a lang huaha lo cu mu. Anih cu hika hmai bak hi si fawn. Tlangpi bak hi si. Pumnak kan tuah cang lai kan van ti i a va ka le a khaini cu a va chak ta. Ka van ti ta ding. A van chah kut hna van taw. Ka lung a rawk tuk, ka lung rawk tuk. Ka lung rawk tuk e. Pumna kan van tuah e. A fapa te kha kha na pa bia na van hal tuah lai awk nau ka ti. Eh ka ti. Bia na van hal ding cu ka pa zei ruangah khaini na hmawm ti van hal tuah. Ai thawh e. Ka pa zei ruangah khaini na hmawm? A pa nih ai thawh ve le. Ok, ka duh le kei hmawm le si ko. Le sicun ka pa nang hmanh in na hmawmmi khaini cu kei zong hmawm ka duh ve ko e. Ka hmawm ve lai aw van ti ka ti. A van ti ve. Ka pa nangmah hmanh in na hmawmmi khaini cu a ṭha i dah si ko lai. Kei zong hmawm ka duh ve. A van ti. A pa nih a van lehmi cu keimah nih ka tuahmi vialte na tuah kho ṭung lai lo. Le cucaah cun na hmawm lai lo ti kha si ko. Ka tuahmi vialte na tuah na tuah kho ṭung lai lo ti kha si cu. Le ka van ka van ka van chimter ṭhan i aw ka pa na tuahmi vialte ka tuah kho lai lo na belte in na tuah khomi te khaini hmawmi cu a fawi ngai ko. Kei zong hi te tal cu ka tuah kho ko ve ko lai. Kan bawm lai aw. Kan hmawmpi ve lai aw van ti ka ti. A van ti. Ka pa khaini hmawm cu fawi tuk. Na tuahmi paoh ka tuah kho lai lo nain khaini hmawm fawi tuk le ka hmawm ve lai aw. A van ti. A pa kha zei chim awk thei ti lo. Le mah ba khan a pa kha khan na mu ko lo maw? Nan fale hi vialte ca home crusade nan ka sawm. Nan fale pawl cu ka, ka nau le hi sual a si, hihi tuah hlah u, hihi tuah hlah u nan ca a ṭha lo. Nan hrin ṭhan a hau e tiin nan fale cu kei cawnpiak hna lai e. Nanmah nu le pa le nih nan duh paoh khai nih nan hmom lai nan fale hmai ah. Nan ningzak lo maw? Khaini phiat nan i tim lo ahcun zeitik hmanh ah home crusade ka sawm ti lo. Tibakin ka saw chih hna. Langhter ka duhmi cu zeidah a si? Laimi nu le pa le cu kanmah nih kan tuah lomi pi kha kan fale fial kan i tim hna i cun kanmah nih kan tuah cuahmah ko mi pi kha cu kan naule cu tuah hlah u ti khi kan fale tuah hlah u ti khi kan lungput a rak si. Le nu le pa le vialte hna na fanu na fapa nangmah nih kunya na khai ko ahcun na fapa zong va khai ve ko seh. Na fanu zong va khai ve ko seh. A pawi bak lo. A ruang cu nangmah nim pei a pawi lo timi Obama na langhter cang cu. Nangmah nih pei a hmai ah na kal piak cang cu. Nangmah nih pongtate na pia cangmi cu na fa nih an zul pe hau ko cu. In zul ko seh a ṭha ko ee. Si ko lo maw? Nain hi ka tuahmi hi ka fanu nih tuah bak ve hlah seh ti na duh ahcun tuah bak ve hlah. Tuah bak ve hlah. Na fa na chung chuak ka daw bak na ti ahcun ka fa caah ram thumnak ka phan ka fa Pathian thei seh ti na duh bak ahcun na nunnak vialte i rem dih cicek. Na fa caah zohchun awk tlak lo ziaza vialte na tuahmi vialte ngol dih cicek zapi in hrawhrawlnak vialte ngol dih cicek. Mah bantukin Pathian na ṭihzah lo e. Cuticun na duh paoh tuah pah buin zeitihmanh in a ngandammi chungkhar na ser thim lai lo. Cun he ka van lantak chung lai. Caan zong a van sau pah cang i. A pathumnak ah van langhter ka duhmi cu a ngandammi chungkhar kan sernak ding caah cun caan a hmang ṭimi kan si lai. Mah can hman ṭi timi te hi zeitindah can kan hman ṭi ti hi a biapi ngaingai. Nan nih Australia cu zarhhnih chung rian nan khar i ramlak ah va riak ti bantuk, tiva pawng va kal ti bantuk tete pawl in family can nan hman ṭi kho. Mah family ca can nan pekmi kha thil ṭha cu a si. Nain mah thil ṭha kha amah le can lo ah na tuah i cun mah thil ṭha kha a si lo ning pi in na tuahpi hna ahcun mah kha can ṭha hman a si lo, rawhnak tu si. Rawhnak, na fale rawhnak si. Nanmah nan Australia Khrihfabu pakhat cu he tiin Camp Crusade kan van ve hna i cuticun an fale kha he tiin an tha a tho i thlarau lei ah kal an van hlan i camp an van dih bakin a thaizing ah an nu le an pa le nih ramlak ah ram an vahpi hna, family time an ti i ramlak an kal. Cengel ah cu an nu le an pa le zeimawzat kha ka Facebook ah friend a simi khan si. Le ramlak ah an va vak i live an van thlah ai. Live an van thlah i ka hmuhmi cu love song an chuah i speaker in nu le pa le nih love song kha he an lam. An i kulh. Love song kha aw nungak tlangval a ngei bangin nu le pa le nih an sa i tui ngaingai in an lam. Ka lung a rawk tuk ah hin ka lung rawk tuk. Can hman ti timi hi can hman ti na thiam lo ahcun hmang ti hna lo inn tu ah um u. Na fale ca rawhnak tu si. Cucaah can hman ti ti tikah hin hi can kan hman timi nih hin zeitindah ka fanu thinlung hi ka mer khawh lai i ka thlen khawh lai i ka fanu ka fapa thinlung ah zei bantuk thlaici dah ka tuh khawh lai timi khuaruahnak tu in family can a hmang timi nan si lai. Amen. Beer i put pah bantuk le Khaini kunya kumpong kuak i put pah bantuk le speaker i put e love song hla va phuah e va chuah e va lam bantuk hrawnghrang in cun zeitik hmanh ah can va hmang ti hlah lo. Nan fale caah zohchun awk tlak nan si lo. Le mah can hman ṭinak kong ka hin zeitindah timi ah khan kei nih point pathum tein ka langhter lai i a dangdang kha cun nanmah tein i kawl cio ko u law keimah nih pathum van in for ka van in duhmi hna cu a pakhatnak ah chungkhar thlacam ṭinak a ngeimi nan si lai. Chungkhar thlacam ṭinak a tuah bakmi A si khawh ahcun zan fatin te a tuahmi nan si lai. A tam tuk ee, Sia Levi zan fatin te cu a kan chei men lai lo. Na chei hrimhrim, na chei hrim, chei lo nga lo. Kan kanmah kan family in ka ka langhter lai. Bawhte hi khongo ka si in ka nu le ka pa nih chungkhar family a kan tuahpi peng. Nihin ni tiang kan tuah lo nihin ni tiang. Kan tuah peng. Atu tiang hi 30 kum li ka si cang. Zan khat kan tuah lo. Misifak kan rak si. Paw ai cawm ve mi kan si. Rian a ra tuan ve mi kan si. Nain thlacam kan tlolh bal lo. Chungkhar ah kan tling lo zongah kanmah cio tein aw tu caw chungkhar thlacam can a si cang kan ti i chungkhar kan tling lo zongah banabia ka pa khua tlawng ahcun ummi zat thla kan cam. Cun kan nu ai man lo i a dangdang kal ahcun ummi zat tein thla kan cam ṭhiamṭhiam. Kan tlolh lo zeiti hmanh ah family thlacam. Atu tiang hi Bawipa nih kan zaangfah i kan pehzulh. Cu family thlacam kan tuahmi nih khan nihin ah thluachuah kan hmuhnak ah ai cang. Nu le pa le vialte a ngandammi chungkhar na ser khawh ding caah zan fatin te thla a cam pengmi chungkhar va si hram u. Cun mah chungkhar thlacam zong ah khan nu le pa le nan fim a hau ve mi pakhat cu thlacam nan hrih tikah nan fale thlacam nan hruai hna tikah nan hruai dan kha biapi ngai fawn. A ruang cu chungkhar thlacamnak i kan target a si awk a simi cu ka fanu ka fapa thlacam zeitindah ka duhter lai timi kha na target a si lai. Pathian he ai hawikomnak a nun kha zeitindah ka ṭhanter khawh lai timi kha na target a si lai. Nangmah na dir a riamnak si lai lo. Nu le pa le tampi cu nanmah diriamnak kha first ah nan chiah. Cheukhat cu thlan cam le nan thlacam a sau tuk. Nanmah diriamnak bak in thla nan cam. Nan fale an ngu viar an ngu viar. Nai MIBC cu kan zoh nai thlacam a sau dingmi cu kan hmu theng hna lo. Nai nan um pah ko lai, nan kom te nan si men lai. Le thla kan cam tikah sau tuk palia i thlacam, fale ngu tiang thlacam. Khakha cu fim a si ti lo. Cun family thlacam kan tuah lai ti fale van ratter i van i si cawh ti bantuk. Ziah nihin khat khan um ti van i sik cawh, van i cawnpiak cawh. Thlacamnak hi i cawnpiaknak hmunhma a si lo. Mah i cawnpiaknak nih khan feeling a hrawh. I cawnpiak caan cu um ve ko lai ta maw? Um lai lo ti kha chim rak si lo, um ko lai. Nain thla kan cam lai ti popo ah sermon na thlak peng. Sermon kha zam fatin da thlak peng zong hau lo. Na fale kha na sim hna kha kha. Cawnpiak peng hau lo. Cun nan fale thlacam an thiam khawhnak ding caah kha ka fa tu cu nangmah nih hramthok thla van cam tuah ti bantuk thlacam fial. Asiloah thlacam nan van cah hna hnga i kha ka fa nangmah nih hi ca bak thla na cam lai tiin thlacamter ti bantuk. Le na target cu ka fale nih zeitindah thlacam an duh lai i thlacam hi a nuam an ti lai timi kha na target si zungzal lai. Nangmah na diriamnak kha si lai lo. Nangmah na duh zawn hruai kha si lai lo. Le cun sermon na thla peng lai lo. Hni khat te na lung ummi bia te bana bia a ka fale tuzan cu Pathian sinah kai lawm tuk. Nihin ka rianṭuannak ah cute cu ka ton e Bawipa na ka zaangfah e cu bantukin Bawipa bia ka sin ah ra e kai nuam tuk nihin cu Bawipa ka thangṭhat ngai. Kha bantuk na lung in nai nuamnak te zong kha chim e thlacam ti a ngah ṭhiamṭhiam. Kannih cu sermon kan thlak lengmang mi hi a puaimi cu si. Cun a pahnihnak ah can hman ti timi ah hin rawl ei ṭinak zong hi van tan ka duh ngaingai. Rawl ei ṭinak hi a biapi lo ah nan chiah men lai. Zei huaha lomi te tiah nan ruat men lai. Khrihfabu le hna rawl ei ṭinak nih hin chungkhar a sersiam bak aw. Nan zum lo ahcun va tuah hmanh u. A sersiam tuk. Kan nih kan chungkhar zong rawl ei ṭi bakmi kan si. Atu tiang hi rawl kan ei ṭi. Cun nupi ka van ngei in chan zeimawzat ka nu le ka pa le sin kan um i cun kan chuah hnu zong in inndang kan chuah hnu zong ah nuva rawl kan ei ṭi peng. Kan i hngak. Hmailei zong ah Bawipa nih fa tampi kan pe selaw rawl ei ṭi peng hi kai timmi si. Nain atu ram thumnak family tampi cu fale nih duh can paoh rawl ei, nu zong nih duh can paoh rawl ei, pa zong nih duh can paoh rawl ei, rawl ei ṭi ti um ti lo. Rawl ei ṭi ti um ti lo e. I dawtnak timi zong um ti lo. I lungrualnak timi zong um ti lo. Le rawl ei ṭinak nih zeitluk in dah nun a sersiam. Rawl nan van ei ṭi tikah nan van ṭhu dih tikah khan mah kan van ṭhu ti dihmi nih khan lungrualnak te a chuahter colh. Chunglei ah kan rak i thei lo karlak te ah i dawtnak te a ser colh. Caan hi kan hman ṭinak a tam deuh poah ahcun chunglei ah i tleichannak te kha khat te kha a sersiam. Nain can kan hman ti lo i anmah tein um nangmah tein um peng law i tleichannak a tlawm thluahmah lai. Cucaah rawl ei ṭi, rawl kan ei ṭimi nih hin chunglei ah kan rak i thei lo karlak tikah dawtnak, i tleichannak thinlung put a chuahter. A pakhatnak. Cun rawl kan ei ṭimi nih hin pa cem nih a fapa te kha he ka fapa tutan cu nangmah bak hi he nihin zong biachim na ngai le a tlangpi hi van ei tuah ti i pa nih dawtnak te na fate meh na van suahmi te kha na fa ca a feeling a ra nuam tuk kha ka pa nih a ka dawt timi feeling ngei colh. Cun pa cem nih ka nupi he na rawl a na rawl chuang a thaw tuk i he meh te na van suahmi nih khan na nupi a thinlung a damter tuk. Cun nupi zong nih he ka va pa cem tiin meh na van suahmi te nih khan nan pa thinlung a damter tuk. Mah bantuk rawl kan van ei ti pa in bia tete pawl kan van i ruah pa mi nih khan chan zeitindah a kal ti hmanh kan i thei manh lo. Cu tluk in rawl ei ṭinak nih hin kan thinlung a kan sersiam cu. Dawtnak a chuahpi. Cucaah MIBC zong for kan duh bak hna. A ngandammi chungkhar ser a duhmi vialte rawl vei ti hrimhrim u nan chungkhar in i hngak u. I hngak u. Zeimaw caan ah a si thiam lo caan cu um ṭheo ko lai. Mah a si thiam lo caan um ṭheo mi kha ka chim duhmi si lo. Zarkhat ah a tlawm bik voi li voi nga tal rawl ei ti khawh var i zuam hrimhrim mu. Amen. Nan tuah lai maw cucu? Tuah tak lai maw? Hika phuai pawl hi ziah tuah nan tim rua lo ah a ngandam mi chungkhat ser kan duh ti kha tiah khan nan kule nan thli fawn. Nan tuah lai maw? Amen. Rawl ei timi kan si hna lai. Mah rawl kan ei ti tik zong ah khan i sik le i cawnpiak kha um lai lo. Lai pa tampi cu rawl ei zong ah i sik pah, i cawnpiak pah. Ziah meh ti khan na suah hei ti hrawng rang. No, no, no. I sik pa, i cawnpiak pa si lai lo. Nuam tein dawtnak te he rawl dum ṭi, rawl ei ṭi. Khakha can kan hman ṭi hna lai. Cun Laimi nu le pa le kan i har bakmi cu kan fale he biaruah ṭi te kan i har bak. Kan i har bak e. Nain hi biaruah ṭi timi hi a ra biapi tuk fawn. Pa le vialte a bikin zeimaw caan te ah ka fa biaruah kan duh khoi leng kan chuak tuah lai laphak ti kan dangh lai nangmah le keimah lawng laphak ti va ding tuah usih tiin na fa he khan leng chuah i laphak ti va ding ti i bia te ruah ka fa tu he sianginn na kai cuahmah i high school na dih in ka fa hi zeidah si na duh hmailei ah Na pa nih cun hi hi kan duh piak le na ca hi thla ka cam net ne nang nih tah zeidah na duh timi bantuk bia i ruah ding zong khi si. Nain nun an Laimi nu le pa le cu biaruah na um lo. Fale he bia i ruah loin Facebook he bia kan i ruah Laimi nu le pa le. Phone he bia kan i ruah. Phone he can kan hmang. Le nu le pa le vialte a ngandammi chungkhar nan ser khawh nak ding caah tuzan ah sau ngaipi in van ka vin forh duh ko hna. Phaisa a biami si hlah u. Riang rian sal a tangmi si hrimhrim hlah u. Na fanu na fapa hi phaisa in cawk awk a ṭhami an si lo. Cucaah na phaisa kawl loin na fa a kawlmi tu va si hram law ti kha thazaang pek kan duh. Cun cu a ngandammi chungkhar na ser khawhnak ding caah a pakhatnak ah hrinṭhannak a comi na si a herh i cun a pahnihnak ah Pathian a ṭihzah upatmi a sullam cu sualnak a doh zungzalmi Pathian nawl ngai ai tim zungzalmi na si hau. Cun a pathumnak ah fale he chungkhar he can a hmang ṭimi, rawl ei ṭimi, thla a cam ṭimi nan si hau. Cu pathum te cu van tuah tuah hmanh law a ngandammi chungkhar na ser hrimhrim lai. Na ser hrim lai. Cucu bia bak kai kam ngam. Na ser hrim lai. Na nunnak vialte va i ṭhum dih cicak law ka nun kai rem lai. Pathian nawl ngai kai tim cang lai. A ngandammi chungkhar ser ka duh bak. Cucaah cun Bawipa sinah bawmnak kan kai hal lai. Thiang Thlarau nih ka bawm hram seh. Atu zan i Levi nih a kan chimmi point pathum te bak hi hitalei ka theih i ka thinlung chungah ka luhter lai i hi bak hi ka nunnak lamkaltu ah kai ser lai tin a timi vialte Pathian thluachuah nan co hrimhrim lai, a ngandammi chungkhar nan ser hrim lai timi kha tuzan ah Pathian bia in biatak tein fakpi in for kan duh hna. Pathian bia kan i formi Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.